بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана Умдатул Ахкам чуьра хьадис хьаоьцур ду вай. 413 хьадис ду яра. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: عرضت على رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد, бах цо. وأنا ابن 14 سنة, бах. فلم يجزني في المقاتلة. وعرضت عليه يوم الخندق وأنا ابن 15 فأجازني, бах. Ибн Умаргара деана хьадис ду, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, Ухуд дийнахь, гӀазот долчу дийнахьа, иза кхоалгӀачу шарахь хилла-кх иза Делан Элчан хӀижрат динчул тӀаьхьа. Ухуд гӀазот. КхоалгӀа долу шарахь хилла, тӀаккха Ибн Умарс бах, ша Делан Элчанна тӀе ваханера, или ша тӀе вигнера, тӀом бан мега аьлла хатта. ТӀом бан мега аьлла хатта, шен цу хенахь 14 шо дара бах Ибн Умарс. 14 шо дара шен, Делан Элчано ца магадира шен бах цу дийнахь. Цундела Ибн Умар Ухудехь ца хилла. Ухудехь ца летта Ибн Умар. ТӀаккха ца латитира ша бах, ца вахтира ша юкъе, муджахидийн юкъе. И цул тӀаьхьа Йовмул Хандакъ йолчу хенахьа, Йовмул Хандакъ, иза Ахьзаб олу цунах кхечара, цхьаболчара Хандакъ олу, иза ров ехкина де ду-кх иза, Мединатин гондахь. Ров ехкина, цу дийнахь ша 15-ра ваьлла вара бах. 15-ра ваьлла вара ша, и فأجازني бах Делан Элчано. Цу дийнахьа лата магадира шена бах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И эцу меттехь яра гойту окхо, и гур хьалха, и Хандакъа Ухуд яла тӀехь хиллий гойту окхо бах Ӏеламнаха ма-аллара. И Ухуда кхоалгӀачу шарахь хилла, хӀижрат динчул тӀаьхьа. И Хандакъа пхиалгӀачу шарахь хилла, хӀижрат динчул тӀаьхьа. И тӀаккха ши шо ду цу юкъахь, почти хилла, ши шо ду цу юкъахь. Цхьа шо, ах шо иштта хан хилла. ТӀаккха и Ибн Умара 14 кхаьчча хилла бах, только 14 кхаьчча хилла оцун Ухуд йолчу хенахьа. И цигахьа Хандакъ йолчу дийнахь уже 15-ра 16 шо кхоччуш хилла бах цунна. Почти ши шо даьлла хилла цу шинна юкъахь. Ухудани, Хандакъани юкъахь. ТӀаккха юха кхузахь окху хьадисгахь гойту, 15-ра ваьлларг воцург иза гӀазот юкъе ца вайташ Делан Элчано сацийна хилар. Иза а масал ду, муьлххачу хьалха ваьлла хилла амирана а, имамана а, шен оцу эскар юкъе хьажар бах цо, оцу эскар юкъе хьажар. Пайдан мила ву, тӀом бан балаг болуш мила ву, балар боцуш мила ву, цомгуш мила ву, хьажа а хьоша уьш, дӀакъестоша, и шен царна долуш долу эскар таллар дика ду бах и амиран. Делан Элчан суннат ду цо гойтинарг, цо уьш толлуш хилла цу юкъахь. Даже цхьаберш мурджифинаш олу царах. И цхьа дух вахьа йоккхуш берш бац, дух вахьа йоккхуш берш. Уьш а даже Делан Элчан юкъе дӀабохуш хилла наггахь. Цхьа бун дагине, масала, арабевлча, вай хӀума далар дац, вай газа далар дац, вай оьшур ду бохуш болу нах буй, уьш а дӀавале хьайда цӀа гӀо олуш хилла Делан Элчан цига. ДӀавале хьайда цӀа гӀо олий, дӀа цӀа вахча хилла цунаха, «ولو قاتلوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا», бах Дала Къуръан чохь. Шун юкъахь цара тӀом бинехь а, шуна раздор, шун юкъахь раздор кхоллар бен цара хӀума дийр дацар шуна, цхьа пайда бийр бацар шуна бах. Цундела и мунафикъаша цара пайда бахьаш ца хилла эскар юкъахь. Цара, наоборот, хузланаш хилла царна дац. Из дуй, уьш онда буй, хӀунехь динг дуй, церан оццул эскар дуй бохуш, хӀумаш дуьйча, хо оцунаха. Цара зедаш хилла эскаран. И цундела имаманна Делан Элчано дитина суннат ду иза шен эскар таллар бах цо. Цул тӀаьхьа кхузахь гойту, и боьрша сага, и 15 шо кхаччар царний волуш хилар, хилла волуш хилар. Хилла волуш хилара, гойту иза 15 шо кхаьчча волу, иза дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг хӀун ду, тӀаьххьара цунна волуш йолу хан 15 шо кхаьчча. Цунна хьалхара цунна волуш йолу ханна иза хилла валара цунна шена хаьа оцу кӀантана, масалан. Иза хьалха, цул хьалха иза волахьа, цунна, масалан, шахӀват йолалахь цунна. ШахӀват йолалахь цунна. Зудчуьнгахьа йолуш йолу необходимость цунна йолалахьа, цул хьалха а лору цара иза ваьлла. 13 шо кхаьчча а хилла бах, цхьаболчарна 14 шо кхаьчча а хилла бах, цхьаболчарна Ӏарбошна вообще 12 шо кхаьчча а хилла бах, йоӀана, кӀантана а шинне. ТӀаккха йоӀана а цӀий доладалар царний хуьлуш ду иза, шен ламаз духар царна, ламаз духар олу цунах. И ламаз духар царний хуьлуш ду хилла ялар йоӀана. Иза а хилла яьлла аьлла, боьрша сагана, зуда йоӀана йолуш йолу башхалонаш ю. Цул тӀаьхьа, вай ма-аллара, и нах, цу юкъахь болуш болу нах таллар, цу юкъахь долуш долу герз таллар амиранна Делан Элчан дитина суннат ду иза бах цо. Герз дуй, масалан, пайдан доцург дӀадаккхар, юкъахь муха хӀун ду хьажар, доьхнарг делахь, кхидерг делахь, иза фильтровать дара. Вообще, и ша ара волучу хенахь, ша операци ара волуш хилира иза, я тӀом бан ара волуш хилира иза, шен юкъахь болуш болу тӀемалошка хьожу иза, и цул тӀаьхьа цаьргахь долуш долу герзане хьожу иза бах цо. Иза герзане хьожу, и тӀемалошка хьожу, церан уьш талла а толлий, царна юкъахьа шега далуш долу бахьанаш дан а дой, иза Делан Элчан суннат ду, иза Делан Элчано деш хилла бах цо. И массо а хьан вогӀуш волу саг, шеца вогӀуш волу саг, хьо вогӀуш вац, хьо вогӀуш ву бохуш, Делан Элчано фильтровать беш хилла уьш, шен, дац, эша ца эшийта, бахьанашах бахьанаш ду-кх уьш, Дала вайна хӀоттийна долу бахьанашах бахьанаш ду уьш, والحمد لله رب العالمين.